Malawi wina wake amene akufuna kuyimira upresident ngakhale kuti zaka zake sizinakwane 35. Malawi ameneyoyo afuna wangopereka 14 days ku organization bungwe la IMF, International Monetary Fund, lazungu lija limapereka ngongole nkumapereka makondishoni kuti anthu azingosaukabe limene lichi bungwe lake limene lichi. Yes, nalilongosola kale walipasa 14 days kuti litha kudzisasa lokha. Iye asanalitengere ku khoti chifukwa kuti iwo ndi ma policies awo ndi tintauto apangitsa kuti dziko la Malawi 1 likhale lopambanabe lovutika, komanso a Malawi akhale anthu osapita patsogolo osatukuka. Yes, Malawian cameras, comment, like and share. Izozo kwenikweni ine sindimadziwa kuti kunthu kuno kuli muso munthu ngati ameneyo. Post nangu iwana kana zandipasa chidu kuti munthu amene ndi ndani. Then ndamba kupanga search. Ndamudziwaso dzulo usiku chifukwa post itabwera pa Zodiac paja, pa Zodiac News pa Facebook. Taona dzina lakelo ndi ndamba kufufuza kulowa deep ndikumuwanga munthu andika chipani ndithu akuti NRC, akuti national chani kaya kwena wakaiti mokhe moyiwana komano zokhuza ndi change kusintha zinthu. Nde koma munthu yo ando 1995 ndoti panopa ndi zaka 29 pamafika chaka cha March akhala ndi zaka 30. Kuyimira president ufuna kukhala ndi zaka 35 kumapita kutsogolo. Koma iye akakamirabe ndipo amafuna kuti zimene zisinthidwe zimene minimum age for presidential candidate amafuna isinthe kuti aisamakhale pakana 35 years at least itsike pasamakhale ndi 2 age limit. Aliyense amandi kutheka kuyima president yo akhozopikisana nawo iye amatero. Ndiye munthu ameneyo ukapereka 14 days 14 days ku bungwe limene lili kuti inuyo muzisasa nokha chifukwa ine ndikuringani ukhoti chifukwa kuti inuyo ndi amene mupangisa kuti miyoyo ya Malawi komanso dziko la Malawi lonse likhale lapansi losapita patsogolo malinga ndi zimene inuyo mapolisi zanu chanchani ndalama zanuzo mukudziwa kaleso. Ndalama za IMF, International Monetary Fund, ndalama za even Ibrahim Traore, president wa Burkina Faso, anazikana ndalama zimenezo ati ndalama zimene kuti zifuna tinakamba kaleso kuti nthawi zambiri ndalama zimene zimakhala zungobwera chanchani zimapangisa kuti mutu wako usayende. 2 ndalama zangongole zakatapira zimene zichazonso mavuto okakhamena chawo palibe mtendere naliwonse. Nde munthu amene ndithu nakhala naye chidu kwambiri pakanaso napeza kuti anali ndi interview yake ndithu pa Mibawa. I think video yo ndipange post mawa madzulo 8 o'clock. Yes, 8 o'clock ndipange mawa madzulo ndi mumveso fundo zake kuti fundo zake ndi zotani. Naye akuonekanso kuti nayeso ali ndi ma ideas ofuna kuti odana ndi kumangopempha awawa. Anyway, ali ndi kufuna kuyimira upresident koma zaka zake sizinakwanire. Sangayimire manga ndi malamulo ngati sangasinthe komabe sura I don't think kuti angasinthe malamulo chifukwa cha iyeyo ndi ndani alibe dzina sadziwika. Imwana ndi mmene zimakhalira sikuti kumunyoze koma ndona mmene system mmene imakhalira. Komabe ndizonena kuti ndi munthu woti apa philosophy ali nayo, ndi munthu ndi organizer ndithu and kusogolo kuno atha kuzakhala ndithu munthu woti titha kudalira ngati fundo zakezo angazipitirize ndi kulowa deep ndi komano as long as ife tikukhala mu system imene yazungu guys limbani mtima palibe change palibe kusintha kuna kuti kuosa chifukwa even mutasintha munthu koma ngati munthu yo azakhale pa mpando ndikumankhalabe momwemo ndikumayendesa malamulo ake amene analembedwawo anayikidwawo ndikuti palibe chimene chingachitika. Pakufunika munthu amene angabwere ndikutuluka mu colonial system mu mentality ya utsamunda iyi kutuluka
ndikupanga zawo kuti ife tizipanga zathu. Anthu amenewo president ameneyo ndi amene angazasinthe china chilichonse. Era akuluakulu ndi nkhani yake. Nde anthu choyambirira munthu vuto vuto iniyolo munthu atabwera nkone kuti Amalawi mavuto andithetsa, Amalawi chanchana, trust me, palibe chimene chingazachitika, palibe. Ngati munthuyo angalowa mu office nkupeza computer imene nzake president wadusayo waisiya, nkupeza system yonse limene momo amagwisa ntchito system imene yoyo, palibe chimene chingazasintha, palibe chimene chingazasintha. Ndeno zonse zinazilongoswa kale mpyomo. Ndeno nkhani ndimene 8 o'clock ndizapanga post interview imene ya munthu amene dzina lake ndi Dennis Nthanthwe Mahata. Nanonso muzazimve kufundo zakezo. Iye akona kuti ayimira 2025 koma bese kuti sangamulole andi zaka 30 zokha basi. Komano apa maganizidwe yayi ndiwana zoti sinamulowe ine sinafanda. Remember nanga umuona dzulo nangomanga check dzulo ndoyamba kusina zoti alipo nangoma check dzulo kuyang'anang'ana kaucheneka ka background kake chanzo zonse pamene muona zoti fundo zina ma ideas and ideologies ndiona zoti at least ndiwina wake ndithu. Guys, thank you so much guys. Malawi cameras. Bye. By the way, IMF angakuda kuti sabanga comment pa zimene iye wanenazi kuti awatengera court ati sabanga comment. IMF anguti ife sibanga na comment no kanisi mjonjo. The guys, thank you so much guys. Malawi cameras. By the way, kugenya so kugenya anthu ambaso kuzindikira and kugenya arumizira message IMF aja chifukwa anthu amba kuzindikira zoti kagulu kaka ndikameneka kuti sokoneza kwambiri. Anyway, kugenya kuti anthu tapanga check stupid. Kabisa. Viva. I want to address the IMF directly. You mongers of poverty, you merchants of pestilence, you colonial masters, I say to you, get out of Kenya and get out of Africa.